Vien qua, Alberto! Vuoi fare o no? Mettiti davanti alla ruota. Sta storia qui, ho detto, lasciata perdere, perché non vogliono liberare. Via dai binari! Ma qua i ga meso un fermo. Guarda come fa, guarda. Apri, apri. Apri. Che? Scusa, proprio. Vedi, Giovanni, che fa qua? L'acqua dentro, vediamo. Dove andare in galleria? Andiamo via.